Хаумығыз. Башқұртстан Юлдаш телеканалында юл патрулі тапшыруының сираттағы сығарылышы. Бүгін қарағыз. Үфінің Ағизел көпірінде юл 5 хататлынан 6 хататлыға көсе. М5 федераль трассасында бетон блоктар тиеген юк машинаһы 6 автомобильге зыян келтірді. Үфілі юл харакаты хәуфсізлігі қағиделері бойынша балалар хүреттері конкурсына йомғағы яхалды. Әқәдер барығы турағында ла ентікләбірек. Башқұртстанда водитель кішіні тапатып, вақиға орынын ташлап кеткен. Түнде Янсура районы дежур бөлігіне орындағы дауаханаға билдәһәт ир кешенең кәүдәһен килтерүләре турағында хәбәр кабул ителә. Тикшерү барышында Яңы Себенле авылы Үзәк урамында 31 яшьлек ирде машина төрттүрүе, водительдин каза орынын ташлап каскан булуы асыклана. Оператив эзләү саралары һөҙөмтәһендә ошо авылда яшәгән 23 яшьлек егет кулга алына. Фаразлануынса, ул Hyundai Accent автомобиле менән идара иткәндә яйәүленең өстенә барып менә. Авария һөҙөмтәһендә ир вакыйга урынында ук ян бирә. Өфөлә 2 иномарка бәрелеште. Якынса мәгълүмат буенча Mitsubishi Lancer автомобиле менән идара иткән 28 яшьлек водитель СССРның 50 еллыгы урамынан Клавдия Абрамова урамы юнәлешендә хәрәкәт иткән мәлдә каршы һыҙаттан килгән Audi A7 автомобиле менән бәрелешә. Авария һөҙөмтәһендә Mitsubishi водителенең башы имгәнә. Табип ярдәме күрһәтелгәндән һуң ул өйөнә кайтарыла. Оның 29 яшьлек пассажирына иһә ауыр ярәхәттәр менән оҙаҡ ҡына дауаханала ятырға тура киләсәк. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ҡышҡы осорҙа бындай авариялар һаны арта бара. Өфөнөң Ғафури урамында бер юлы 3 автомобиль аварияға осрай. Якынса мәгълүмат буенча Nexia водителе ваҡытында туҡтай алмайынса, Peugeot 408 менән бәрелешә. Ул үҙ сиратында Opel Insigniаны төкөтә. Бәхеткә зыян күрүселәр юҡ. Иғтибарһыҙлыҡ һәм тормоздарҙың һөҙөмтәһеҙ булыуы тағы бер аварияға юл асты. Был юлы зыян күрүселәр һаны 5-гә етте. Юл транспорт ваҡиғаһы Әй һәм Чернышевский урамдары киҫелешендә теркәлә. Subaru Outback Аграр университетҡа табан Әй урамынан барышлай һулға, йәғни Чернышевский урамына боролош яһарға теләй. Был ваҡытта уға ҡаршы һыҙаттан килеүсе Lada Largus бәрелә. Һөҙөмтәлә Рәсәй автомобилендәге 4 кеше зыян күрә. Ваҡиға урынынан улар тура дауаханаға оҙатыла. Һауа торошона бәйле тағы бер авария М5 федераль трассаһының 1475 километрында теркәлде. Унда 6 автомобиль ҡатнашты. Якынса мәгълүмат буенча Шакман йөк машинаһы идараһын юғалтып юл кәртәләренә бәрелә. Кузовтағы бетон блоктар ҡаршы һыҙатҡа ауып төшә һәм бер нисә машинаға зыян килтерә. Ауыр машинаны юлдың ҡаршы яғына алып ташлай һәм ул тағы ла кәртәләргә һуғыла. Асыҡланған мәгълүмат буенча йөк автомобиле бер транспортҡа ла ҡағылмай үткән. Ҡаршы һыҙаттан килгән машиналар бетон блоктарға төкөлә. Дөйөм алғанда авария 1 километрға һуҙыла. Был беҙҙең телепроект тарихындағы иң оҙон юл. Һәләк булыусылар юҡ. Көньяҡ Уралдағы аварияла 2 водителдең ғүмере өҙөлдө. Уларҙың береһе Башҡортостандыҡы дип хәбәр итә Силәбе өлкәһе буйынса юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы. Юл транспорт ваҡиғаһы Силәбе өлкәһенең Ҡыҙыл районында, Ҡаҙағстан йүнәлешендә теркәлә. Билдәле булыуынса, Ҡыҙыл районында йәшәгән водитель Lada Priorала ҡаршы һыҙатҡа сыға. Унда ул Subaru Legacy менән бәрелешә. Иномарка менән Башҡортостан водителе идара иткән. Lada Priorалағы 49 йәшлек пассажир ауыр ярәхәттәр менән урындағы дауаханаға оҙатылған. Әле полиция был осраҡтың бөтә сәбәптәрен асыҡлай. 2017 йылда Өфө ҡалаһы буйынса юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекция хеҙмәткәрҙәре иҫерек килеш руль артына ултырған 5500 водителде асыҡлаған. Язаның ҡәтғиләшеүенә ҡарамаҫтан, граждандар эскән килеш автомобиль менән идара итеүҙән тартынмай. Былтыр ғына 700-дән ашу водительгә ҡарата 264.1 статья буйынса енәйәт эше асылды. Был водитель танытмаһынан мәхрүм ителеүгә ҡарамаҫтан, ҡабаттан иҫерек килеш руль артына ултырыу тигәнде аңлата. Закон буйынса ошо статья буйынса яуаплылыҡ 300 мең һумға итә. Шулай уҡ 3 йылға тиклем биләгән вазифанан бушатыу, йәки 480 сәғәт мәжбүри эшкә йәлеп итеү ҡарала. Өфөлә иҫерек водитель бағанаға төкөгән. 4 кеше йәрәхәтләнгән. Юл транспорт ваҡиғаһы киске сәғәттәрҙә Салауат Юлаев проспектында теркәлә. 26 йәшлек водитель инспекторҙарҙың туҡтарға тигән талабын инҡар итеп ҡасырға тотона. Хеҙмәткәрҙәр уны баҫтыра башлай. Ошо мәлдә водитель СССРҙың 50 йыллығы урамына инеп юғалырға иҫәп тота. Әммә идара итеү һәләтен юғалтып, бордюрға барып менә һәм электр бағанаһына төкөй. Водитель һәм уның 3 пассажирына йәрәхәтләнеү сәбәпле медицина ярҙамы күрһәтергә тура килә. Руль артындағы егетте тикшереү барышында уның ҡанында алкоголь булыуы асыҡлана. Хеҙмәткәрҙәргә административ протокол төҙөргә тура килә.
Эскән килеш руль артына ултырган водитель менән тагыла бер юл транспорт вакыйгаһы Менделеев һәм Бакалы урамдары киселешендә теркәлә. 15-нче модель Lada менән Toyota Land Cruiser бәрелеше. Якынча мәгълүмат буенча еңел автомобиль каршы Хыдаташа уң якка бурылыш ягында джипка төкелә. Авария һөҙөмтәһендә ВАЗ водителе төрле ярәхәттәр менән дауаханага озатыла. Lada менән идара итүсенең быга тиклем водитель танытмаһынан мәхрүм ителеүе һәм исерек килеш машинаны йөрөтүе асыклана. Алкотестер ул хулаган һавала 1 промилль алкоголь барлыгын күрһәтә. Әле юл транспорт вакыйгаһының сәбәпләре асыклана. Салават калаһында нефть химия заводына ингән урында автоцистерна ер астына убылган. Машина 3 метр тәрәнлектәге технология соқорына төшеп китә. Шаһиттар билдәләвенчә, йөк автомобиле водителе ингәнгән. Ул дауаханала. Химик матдәләр ергә түгелмәгән. Вакыйга урынында авария бригадалары гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре эшләй. Фура соқордан сыгарыла. Хәтерегезгә төшерәбез. Октябрьдә Стәрлетамак калаһында ком тиелгән КАМАЗ эшләр башкарылган урында ер астына убылгайны. Өфө калаһы хакимияте Агыйделә шаһалынган иске күперне төзекләндерүгә 200 миллион һум акча тапты. Башкортстан бюджетында иске күпердәге ярыкты ямауга 200 миллион һум акча карала дип белдерде Өфө калаһы хакимияте башлыгы урынбасары Салават Хөсәйнов. Төзекләндерүгә тотынылган сыгымдар күләме 230 миллион һум тирәһендә баһалана. Хөсәйновтың һүзләренә караганда, бюджет лимиты республика бюджетыннан бүленгән акчалар менән сикләнгән. Ремонтты башкарсак, подряд оешманы һайлап алу эшләрен баш кала хакимияте 1 майга тиклем үткәрергә, октябрьгә кадәр күперне төзекләндерергә тиеш. 2 ел ярым эчендә кала властары 2 күпер арасында 4 хыдатлы яңа күпер төзергә күзаллай. Уның хакы 3 миллиард һум самаһы. 25 гыйнвардан 26-һына карай төндә коммуналь хезмәттәр Агыйдел күперендәге юлга яңа юл хыдаттары өстәне. Автоһәвәскәрләр уны яхшырак күрһен өчен һары төс кулланылды. 26 гыйнвардан күпердә 6, ягъни һәр юнәлешкә 3 хыдатлы хәрәкәт оештырыла. Калага ингән һәм сыккан урында тыгындарны искәртү максатында 2017 елның 18-нән 19 гыйнварына карай төндә яңа Агыйдел күперендә 2 якка 3 юнәлеш буенча хәрәкәт оештырылды. Был максатта 200 пластик боналар куелды, 2 реверсив светофор, иртәнге 6-нан киске 10-га тиклем йөк автомобильләре хәрәкәтен тыюсы юл билдәләре урынлаштырылды. Күрелгән саралар яңа күпернең үткәрү һәләтен арттырылды күзаллай. Кала хезмәттәре уңайһызлыктар өчен гафу үтенә. Автоһәвәскәрләргә куелган светофор һәм юл билдәләре талаптарын төвәл үтәргә, бер-беребезгә карата ихтирамлы булырга сакыра. Башкортстанда эвакуацияланган автомобильләрне хаталы исәпләү өчен штраф индерелде. Бунан тыш автомобиль хуҗаларына машиналарын махсус тукталкага урынлаштыру турында мәгълүмат yetkерү тәртибе булдырыла. Дәүләт йыелышы Корылтай рәисе Константин Толкачев билдәләвенчә, штраф күләме машинаны тукталкага урынлаштыру, хаклау яки хуҗаһына кайтарып бирү тәртибен бозу өчен күп күләмдә булачак. Вазифа биләүчеләргә 10 меңдән 20 меңгә тиклем, юридик шәхестәргә 50 меңдән 100 меңгә тиклем. Тоткарланган автомобильде күсерү һәм хаклау өчен транспорт буенча дәүләт комитеты куйган вакытта 31 көн эчендә түләргә кирәк. Вакытында түләнмәгән очракта закон буенча 500 һумдан 1000 һумга тиклем штраф каралган. Закон рәсми рәвештә басылып чыккандан соң 10 көн эчендә гамәлгә инә. Дәүләт думаһында водительләрне яңадан аттестациялауга акча түләү һөҙөмтәһеҙ дип баһалайҙар. Был башлангыста автоһәвәскәрҙәр ҙә күтәреп алды. Транспорт менән идара итү хокугының мөддәте юк. Был турала Хайлау ирке автоһәвәскәрҙәр төбәк райымәгать оешмаһы рәисе, Дәүләт думаһы депутаты Вячеслав Лысаков белдерде. Ул транспорт сараһы менән идара итү хокугы имтихан нигеҙендә бирелә, физик статусты һәм водитель таныклыгын алмаштырганда ла хатта уның мөддәте юк дип билдәләнә. Закон буенча юл хәрәкәте хәвефһеҙлеге ҡағиҙәләрен тупаҫ боҙған өсөн суд тарафынан водитель танытмаһынан мәхрүм ителеүселәргә һынау ойоштороу ҡаралған. Өфөләге сауда үҙәктәренең береһендә 17 гыйнварда юл хәрәкәте хәвефһеҙлеге ҡағиҙәләренә арналған балалар һүрәттәре күргәҙмәһе асылды. Унда баш ҡала уҡыу йорттары уҡыусыларының иң уңышлы эштәре ҡуйылды. Кескәй рәссамдар юлдарҙа йыш теркәлгән ғәҙәттән тыш хәлдәрҙе һүрәтләне һәм ҡағиҙәләргә ихтирамлы булырға саҡырҙы. Уҙған йома иһә күргәҙмәгә йомғаҡ яһалды һәм еңеүселәр бүләкләнде. Ябай һүрәттәрҙә ысынбарлыҡ. Был сара әле тәүге тапҡыр үтә. Күргәҙмәне асыу тантанаһында Зебра йәш инспекторҙар отряды командаһы сығыш яһаны. 10-нсы белем биреү үҙәгендә ошо тема буйынса викторина үтте. Барлыҡ балаларға бүләктәр тапшырылды. Өфө ҡалаһы буйынса баш дәүләт автоинспекторы фекеренсә, бындай саралар балаларҙың юлда йәрәхәтләнеү мәсьәләһенә йәмәғәтселек иғтибарын йәлеп итеү маҡсатын ҡуя. Еңеүселәр буш ҡул менән таралышманы.
Яшь рәссамнарга мактаулы грамоталар һәм тәмлекәстәр тапшырылды. Балалар шатланып килде. Бөтен номинациялар буенча еңүчеләр билдәләнде. Яшь рәссамнарга рәхмәт хаттар һәм тәмле күстәнәчләр тапшырдык. Күңелләрен күргәнбездер. Патруль автомобиле елына 150 000 сакрымдан ашыу юл үтә. Без ышаныслы машиналарды хайлайбыз һәм Peugeot Citroen брендына өстенлек бирәбез. Автомобиль Peugeot һәм Citroen автомобильләренең Башкортостандагы һәм Өфөләге рәсми дилеры Таң авто компаниясе тарафыннан тәкъдим ителде. Новый Peugeot 3008 – самый ожидаемый кроссовер и обладатель титула «Автомобиль года 2017». Автомобили в наличии в салоне Танавто по специальной цене. Только в Центре китайской медицины «Золотой дракон» ведут прием китайские доктора, диагностика по пульсу, точечный массаж, иглотерапия, кровопускание. Менделеева, 229, телефон для записи 286 03 03. Видео язмаларыгызды бәйләнештә социаль селтәрендәге төркемебезгә һәм patrol@krolik.ru электрон адресына җибәрә аласыз. Хәерле юл теләйбез. У нас прекрасная страна. Особенно с высоты птичьего полета. Кролик Аэро. Вся Россия как на ладони.